Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS17 op de Niederlande. Ja, ik will hier mal wat utproberen. Un zwar heff ik mi hier wat mit Courseplay torechtfohren. Un ik bün ja jetzt mal gespannt, of dat funktioneert, wat ik mi docht heff. So, ik start jetzt mal dat Elend. Dat is jetzt blots en Versöök. Oh, he hett opladen, heff ik sehn. Ik harr en Stück losfohren. Un ik bün nu ja gespannt as en Flitzebogen. Denn heff ik nämlich al weer 'ne Arbeit weniger. Wenn dat jetzt funktioneert, so as ik mi dat doch denk. Also wie geseggt, ik fohr jetzt nich. Ik laat den ok en beten vörsichtiger fohren. De fohrt nett so, as ik dat infohren heff. He sall hier dat Feld 20 sall he bearbeiden. Ja, ik wull mi eerst so 'ne Düngeroplaadstee von Moshub opboen. Aver dor steiht drin, dat dat dürer is, wenn man dor tankt, as wenn man de Big Bags laden deit. Un nu heff ik besloten, ik bliev weer bi Big Bags. So, nu bün ik ja gespannt. Ja, he fangt an. Na, wenn dat nix is. Un he is sogor flott. He fohrt sogor mit 20 över, anstatt mit. Wieso is he bi mi dor denn immer mit 10 överjaagt? Ah, dat is blööd, dat is jetzt een so'n Striepen. Aver dat is mi ok egal. So leep kann 't nich ween, wenn dor een so'n Punkt irgendwie överblifft. Interesseren deit mi ja, of he naher vernünftig weer torüggfohrt un nee optanken deit. Dat müch ik geern weten. Een so'n lüttjen Punkt blifft dor immer. Dat is mi schietegal, wieder. Na, ganz mit henkamen deit he dor nich. Hier, sünd mal een so'n Stee. Aver ik glööv, dor kann man mit leven. Dat is ja, all wat man mit Hölper maken kann, dor bruukt man naher keen annern to. Ik hoop ja, dat de dat nich ganz fertig kriggt, dat de noch mal hett opladen mutt, aver. Mist, hett genoog. Dat geiht so nich. Also, bi't nächste Feld mutt ik eenmal in'n Kreis. Jo. Nee, reicht nich sauber. He mutt hen to naladen, he mutt hen to naladen. Ja, hier bün ik nu vörn. Ja, he is los. Na, nu bün ik gespannt. Ja. Aver ik glööv nich, dat dat leep is, wa? Nee, dat lett ja. So, jetzt musst du noch mal. Wo, worin mutt he weer? He mutt ja 'n ne'en Kurs starten. Ja, dat weet wi, dat du opfüllt worrn musst. Dorüm heff ik di op Düngen un Seien stellt. Wenn ik di jetzt opfohren laat. Höllelelele. Dat weet ik ja. Düngen un Seen. Wat heff ik denn jetzt woll verkehrt maakt? He kann doch so wiederfohren. Bi't eerste Mal hett dat funktioneert, bi't tweede Mal nich. Dat is komisch. Dat argert mi nu. Jetzt heff ik dor en beten indaan. So. An'n eersten Wegpunkt sallst du anfangen. Ach, dor büst du gor nich, ne? Dat verstah ik jetzt nich. Nee, he fohrt, wenn de dor nu weer, denn fohrt he dor weer lang un denn tankt he weer op. Dat Ah, Moment, ik heff 'ne Idee. Dat Saatgood mutt, ik weet schon, ik weet schon, ik weet. Ik weet, wat ik verkehrt maakt heff. Ik mutt achter de Ladestee starten. Un an'n besten bi't eerste Mal sülvst opfüllen. Na ja, de maakt de Strecke mal wieder nee. Dat is dat lüttjeste Problem. Ja, hier, dat funktioneert. He fohrt jetzt so weer hen, wo he ophöört is. Na, kiek es. Dat funktioneert ja goot. Denn heff ik bloots den Startpunkt verkehrt sett. Aver dat maakt wi denn bi't nächste Feld noch mal weer. Un falls ji jo nu, oder wenn ji weten wüllt, wat ik as nächstes maak, denn kiekt jo doch an'n besten den nächsten Deel an. De kummt, glööv ik, övermörgen. So, he is fertig. Weiterfahren, weiterfahren. Dat is goot, dat funktioneert. Ik bün tofreden. Aver wie geseggt, ik mutt den annern Punkt denn setten. So, ik wünsch jo wat. Bit to'n nächsten Mal. Winke.